Uyazi nami ngifisa ukuba nawe mama. Ngicela ungixolele ngane yami, angibangakho ekuzaleni kwami. Ngithi ngiyozama ngizamela thina, ngifisa ukuba nawe mama. Ngesikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angasebenzi ngenayo nemali yokudla. Amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha ibhamu lokho. Ngesikhathi umama wakhe ngitshela ukuthi ukhulelwe, angasebenzi ngenayo nemali yokudla. Amathuba emisebenzi ngaleso sikhathi ayengekho, ngathatha isinqumo sokuthatha ibhamu lokho. Kona konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle, kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe uqobe kahle, yize ngaphelele endleleni. Kona konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle, kona konke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle, ufane nabanye abantwana nawe uqobe kahle, yize ngaphelele endleleni. Ngazama ngahluleka mntana, kumanje ngisibona ngesikhulu ihluleka, angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha engikhona noma wakho ngabe ngidlile. Ngazama ngahluleka mntana, kumanje ngisibona ngesikhulu ihluleka, angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha engikhona noma wakho ngabe ngidlile. Angisazi ngiyophuma kanjani na, angisazi ngiyokubona kanjani na, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, angazi ngiyokubona kanjani wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami, angazi ngiyothinta kanjani wemntanami, ngagwetha udilikajele wemntanami. Ngikhumbula umama womntanami yelele, ngikhumbula ingane yami wowelele, ngikhumbula ingane yami wowelele, ngagwetha udilikajele wemntanami.